Tumpang Sari tanaman sawi ya. Ini kalau tidak salah sawi samhong teman-teman. Ditumpang sarikan dengan tanaman terong. Ada tanaman cabai dan juga ini tanaman jeruk teman-teman. Nah itu ya, memanfaatkan lahan yang ada teman-teman. Ini juga alpukat juga ada. Dan mayoritas di sini buah-buahan ya teman-teman, jeruk. Tempatnya berada di Kota Wisata Batu, Cafe Sabin.